Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas, anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ibabang di pagtungupi doon. Adda pulis, kasano Inawagan na kami ti inam. Isu'y papusamon ka na kami ti mangipait justisya ka ni papam. Anya? Peter, pakawanin na. Pakawanin na ko ba? Peter, suburot ka na kami si tatalugod. Pakawanan na iho. Ngamsak tinagipulong ka nagiti pulis. Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludaan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama. Ipatpatag kaunay anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisag makanatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kaskasano. Nasakit mat kanyak tinapasamak. Gapu taas awak pay laeng nilito. Oray dakas ti ugali na. Impatag kulat na. Ngam saan asigot akas jay nilito. Nagbalin lang akas jay. Gapo iti kinagamrod na. No nakontento la kuma iti kinabaknang na. Adayo kumaan na pasamag ti kasjay. Madam Linda. Alasimang, tulungan nak ang mga sikaso para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. Wen, madam, mapantayo nga rudan. No di mga kala ko maitikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam lito. Manang Linda, makipagrik na iti napasamak. Dispensaram ko ma, no dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy anagbanagan na. Ngamuray no kasta. Nasakit lata kanyak ti kastoy anagbanagan na. Di naman la nailintag dagiti adu anagbiddotan na. Sakbay apimusay. Nalabit akastoy tinaikari ang mapasamak. Dispensahan ti anak ko. Gaputan na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo, Marga. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay la kumata ag sardangan da ito. Gapo tapimusay mata ni Manong Lito. Talaga nga ag sardangan, Marga. Kat sapay la kuma, tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka, dito itanam mo. Kat sapay la kuma, tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulok nga ibatim. Agawid tayon, madam. Makatudtudon. Ang mga numabasa kayaw katagsakit kayo, pay. Sige, Simang. Agawitan. Katsapay la ko ma. Tamaisimpak dagiti imbati ti asawak agulo. Madam,
Saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsyag. Maawatan da kayo dagiti tao ang nakabasulan day di serlitaw. Umay kayo kitdeng, madam. Agarbisan. Sige nga, Ron. Ag-awitan, si Mang. Adto'y ti kape manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko. Napatigtigagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita dito balayo. Sa anak namin asimrat itay di opisina. Anya ka dito ibaga manang. Nakasagana ak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen ti ranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan ti daduma. Ngam adupay dagiti masapul nga si kasuak. Kat tapno malpasan. Una kontiranchoyo nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad nga inyalad idi day dilito. Agyaman ak no kasta, manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy, Pete, iniigan ka itimakan kan basit a groceries. Pasensyakan. Gaputa day talaang mat, tinabalak aginatang. Agyaman manang simang. Kaputa sarsarong karan naklat na. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsing pat kakit di dito, itapno makarwar ka adagos. Uy, manang simang. Ikarik day ta. Agsingsing patak dito'y pagbaludan. Peter, anak ko. Si kakadingang paiso na ita. Un, mama. Siyak daytoy. Nakarwara kon. Peter, Barok. Nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda. Naikaro kon tinaramidak abasol. Agyaman ak ta nakarwar kan, iho. Mama. Bayat ti kaadak iti pagbaludan. Nakaamirisak. Asan gayam ama iparbang ti inaramid ko. Nagdakkel abasol ti panang paltog ko iti day di angkel dito. Peter. Kanayo nak ngagkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama, Auntie Linda. Dakkel ti panagbabawig. Binaybay aklat ako ma, anay paayan iti hustisya. Ti pan nakatahinday di papa. Inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso na ibalod ka. Dakkel ti panagbabawig, mama. Auntie Linda. Pakawanan da kumamat. Amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo. Kas naurnos kan naragsak asang pamilya. Kat naragsak gaputan nakarwar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasat ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo akagura? Gaputa saan kayo matanagbalin adakas kada kami. Agyaman ak ngaron no kasta, iho. Katsapay lakuma, tadumtang tumat ti panawan. Ama pakawan mo, dahi di angkel mo. Naamiris ko dagitan, Auntie. Napakawan ko ni Angkal.
Katsapay la ko, ma. Tanapakawan nakmat day di angkal. Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo, gaputa na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga, Rod. Kaano ti kayat yu apanagrambak tayo? Iti kabiita na panahon. Ibagatamat kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damat ti agrambak, gaputa na urnosan ti amin. Sigurado day ta, mama. Kat imbitaran tamat damar. Isudan to ti kang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga Rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un mama, special dayjay. Isu ang masapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, Manang Simang. Kumusta kan? Tabda ka din ni Madam Linda. Ha? Pit? Sika ka din day ta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Un manang. Kat imayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mangawat kanyak. Gaputa may saak nga ex-convict. Kasta ka de? Sige nga Rod. Sumrek ka, tani Madam Linda ti kasaritam. Ngamamok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaama nang. Sige nga Rod. Inkayabanan ang tapno makapagsarita kami. Agyamanak unay kada kayo, madam. Agyamanak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan tisigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akas ti aramid, Pit. Mamimpinsan kumahan nga agbaliw kan agnakam ka. Un, madam. Jak kayatan tagsubli jay pagbaludan. Gaputa narikat tibiyag ijay. Sige, katsapay la kuma, taagtultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, ada kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsakan iti ayan mo ita. Gaputa nakaruaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputa na pintas lata tinagbanagak. Nagbalin lata na ranyag ti masakbayak. Amok aday to iti arapaapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy ti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agi na. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asang un tayo umutan ti baro abiyag. Nga uray awanan ni papa. Agyaman na kada kayo amin, nga imay nakipagrambak kada kami. Agyaman kami unay iti apo. Gapo kadagiti agtultuloy a parabor na kada kami. Kat alaak matanda ito agundaway. Nga agyaman kadagiti amin at trabahador, asan apimanaw kan nagbalin na napudno kada kami. Sige, itultuloy tayo ti agraragsak. Gapo taado dagiti makan nga insaga nami para kada kayo. Nagado dagiti timmabuno, Marga. Madlaw nga ado dagiti kagayimyo. Wen manang, kaduan kadakwada kat dagiti natultulungan day di asawa. Nagbalindan apagayam para kada kami. Talaga nga awan makaabak iti nasaya at atao. Wen manang, umay kakit din ta intamot manganen. Rambakan tayo ti kinasaya at ti apo kada tayo amin. Wen Marga. O sige, umay ka nga rudan. Sa bagay, mariknakmeten tibisin ko. Peter,
sublin ti sigod aranchoyo. Kaslaawan na pasamak, gapo iti kinapintas namanen. Unarod gayam. Ket naragsakak gapo iti dayta. Patsyek anaragsakan ti amam. Gaputan na annayasan ti amin. Naornos matlaangan ti biyag mo. Un gayam. Ket agyamanak iti Diyos. Gaputa di na impanubos. Anamin pinsan anapirdi ti biyag ko. Gapo iti day di apasamak. Talaga anaimbag ti apo gayam. Umay ka. Kayat ko asorsoran ti ranchoyo ita. Tanapintas manan ti buya na. Makapabang artirik na. Iso nga agpag na pagnata. Sige, Mar. Agpasyer ka ditoy. Aging ga iti kay kayat mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo ita alawas, anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.